Biyag ti tao. Sigurado ka ka din itinayta a desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabroad kan. Laglagi pa nariga ti mayadayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, anang. Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok, nanang. Ikararagyo asapay la ko ma. Tanaanos ti agbalin abos may ichay. Kasta mata ka na yun ti ikarkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yo. Nangruna no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyamanak manananang. Uray kaskasano. Nalagan tiriknak nga umadayo. Tada kayo iti kabsat ko a katulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomar, anak ko. Nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka, ha, Wan? Wan, amok daytan. Di ka kumaagbalin a sakit ti ulo kadakwada kan angkel mo a Freddy. Wan ko naklaro dan. Dagitibilin ko kan ka. Di mo liplipatan, ha? Wan, dagulit kayo matnanang. Wan, tapno di mo malipatan. Agadal ka nasayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo aya? Inton bigatan. Okay nga rod. Di ulip-lipatan tagpawit Wan, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umo na aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santalatan Anya ngay kat isumat ti bosta. Numabalin la kumasukatan ti busan niya. No siya, sak dito'y mare. Uray na unget. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan da ti trabahador da. Naku namon, mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan, Ingkay bagakan kwa na Ang mga no dapat iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan, mare. Kumusta kayo dita, Freddy, ading ko? Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Primormat manan. Anya, napanan na. Kasi tisigod Adda manan itayan dagiti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartak manan ijay. Wen manang. Inak tusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpaw itak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yan ni nanang. Nagabrod pa'y laang no kastamat laang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo apok. Sika ti makagapo no apay anagabroad. Anwak ngay dagita. Kat aramatam ang agiskwela. Nagpipintas to pa dagito'y abado. Ibagay man kini nanang. Ngayon tun sumaruno. Kwarta latan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot. Kit adumat ti badok. Kwarta ti kasapulak apong. Sana dagita. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato tapno makagraduar ka, Wan. Apay apakits lang timpawit yo. Kwarta ti kasapulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpaw itak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapulak ko ti kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo Freddy, anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga abungat man day. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunanan tumanan kanyak Bay amta ichat kunto. Wano awagak laengan. Urayag latan ti pawit yun nanang.
Di yun awagan ng uncle, tas sumanaon tumanan. Sige, urayim tagpaw itak to anak ko. Ape akas jay mo ti pa nagsasao di anak mo kan ka, Mare. Kasapulan na kano ti kwarta, Mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti pa nagsasao di anak ko, Mare. Ay, ipagarup na siguro ang nalaka ti trabaho ta dito'y, Mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo, Mare. Ay, pasensya kan madingamin tirik na ka nakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngamkas jay namutlat na, Mare. Ay, sa bagay ada talaga nagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken latta ti ulo da, Mare. Anya ti plano ni manang mo nga, Freddy, anak ko. Agree nyo nga tayo ti kontrata na ijab, Raud. Kastamot ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Ni, saan nakas na anak ko? At dala na patig anang usarak iti sweldo. Wano? Addan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at ataw pumanak ko? Sikat ti makagapuno apay anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan maipawit yo. Di yo lang maibaga ta mabutan kayo. Saan man atila ibagbaga man ako? Tawan kinapud no dagita. Ken na minsan matla sa anak anagpawit. Pawitan dak nga roden tanay. Naibusan ti kwartak. Nakautangak pa yan. Ala, ngampang nga asim ha, ta saan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kas pa nagsasaw iti inam, Jomar. Apay manan ay uncle. Respetum kumamot ti inam. Nagalas ti pa nagsasaom. Kasla saan mo nga ina ti kas pa nagsasaom kenkwana? Anya ti madija ya. Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto iti inam. Nagsasaw ka, kasla si katibos na. Nagdawat ak lang iti kwarta. Tanaibos nga roden ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat da siya. San adakas nagdawat ak iti kwarta kenkwana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo abroad. Di na laang maidiritso nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan iliw ti kalaban ijabalasyo tao. Sige uncle, tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawang. Agraman barkadak, iso ka da kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar ka daam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti riga ti inamidya brod. Kulakmanen. Maulawak, Mare. Ne, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado dahitan. Agin na aklabiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipawit ko laangan iti Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsan asakit mo. Banog ko laang daytoy, Mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige, Mare. Agin na akbiit. Ituloy ko to ti aramida kinton madamdama. Ay, kasaritak langan ni Madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapaylaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak daytoy, Mare. Agin na aklabiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Nabay ka ni Apong. Tinapatag akit nagawid
Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Freddy ay jak lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na hanggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wanata natangken mo't ngamin ti ulom. Talaga gid kaguruguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din nagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Ali agpulong kay manan kinang kalapong. Tapno ong tanak manan ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, adamanan na pananda kadagiti gagayem na anak ko. Anya, ang mga numabaybayan na ti panagadal na dita, Nanang. Ada ngamin kwarta ngay pawpawit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir ngamin, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Uray ni Freddy akabsat mo ay na. Marigatan amang disiplina kankwa na. Tapasaray sumbatan naman. ay, ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dengdenggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kankwa na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod kini Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang una ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kasdi ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadila ang Linda? Apay akasla aglaladot ka? Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, apay nga eh. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga minan, Idi pa'y lang ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Ni, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O anya nga eh, nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mare. Agpaimbagak dito yan. Sayang matitrabaho nusukatandak da, Madam. Sayang tinarugyak. Saan matla kayat ni Madam agtrabaho ka No kasta ti kasasaad mo. Kunang amin ti doktora ka sa pulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak ngagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nang runa iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga apo. San mo tingagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip ita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di munto pa'y sungsungbatan ti awag na ka. Ira na namot ngayon ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka kay di kang kwa na. Kumusta ang mati kasasaan na ija abroad? Da kayo na apong. Talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na mo't yung tagpawit. No agsasao ka. Kas lapid-pidutan lang dya inam ti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kwa na. Pagrigregatan na ti kwarta nga ipawpawit na kan ka. Ada ka di load mo, Prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nap ko. Ada ka no dakas na napasamak kan kwa na. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagahinip la day tananang. Kun may sa,
Nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tong galumawag. Ay basta awagam man. Kaya't ko ang makasarita di kabsat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kaasi ti apo. Si Bibi agak tama, nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kaslag kakapsot ka mat. Saan mat, nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabalin na pigsaan ti boses ko. Taamangan no agong ti bus ko. Aywan, sa anak pala ang makapawit or unong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado, nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabisi kami dito'y. Umawag ak tumanan no awan aramidan mi. Malanga road. Agan anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Ni, apay akas to tilang ato'y kumarek. Linda. Ala, saan samatan nga gangangas? Linda, Diyos ko, kasyam kumani Linda. Ispalam tibiyag na po. Ay, tinaset, ayabak dagiti amok. Hello, asino da ito eh? Siyak da ito'y Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, si Kamot Gayam, kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla, titibagak Ngam, ay na, Ha? Apay? awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana po doon ay tamanang. Katong kaano lay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Ingkarigatan na lang ta tinagtrabaho nga uray darikrik na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga, masakit gayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na kada kayo? Kunana mo't pinakaamon na kayo. Awan na dakdakamot na manan. Di mi amo ang nagsakit. Tatunggal umawag. Kanayon na nga ibaga na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo, Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami! Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasaad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasabakkan ka. Sana ko mga manugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawid tayon. Datayolat na bati dito kampusantan. Uncle, nagsakit ti barukong ko. Amok nga minasyak ti rason ti panagabrod ni nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampalunot na. Taura mo na di nan kapalan trabaho. Inkarigatan na lata. Ayat na lamay tad na ti kasapulak. Husto ka, Jomar. Nangatot arapahap ti inamparagan ka. Kati pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na. Adyak man la kumustahan mo ti kasasaan na. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar. Kasano ang masulitak ti nagkurangak iti na, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsingpat kon. Nulatay matan ni nanang. Nanang ko! Ala, agrobot ka, Jomar. Tayong kagin roll. Ha?
Kunak manlog sardeng ako nga giskwela Uncle. Tawanan ni nanang. At da kwartang imbati tinam. Pag-atal mo kano tayo jay. Kasta tinlanad na iti surat na, sakbayan na tay. Kat pangasim ha, tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kaya atin tagbisyo. Promise Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Oh, diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan nga ininyero. Agyaman ako, Uncle. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Uncle, kapuiti ka na yung nakadayo ti likudak. Nga ure awanan ni nanang, sanda ka binaybayan. Ket panawanan, tapno agsubadak kada kayo. Kapuiti kinasayat yung kanyak. Ay na, saan may mat nga isid-sidir day ta? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo mat ngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Uwan, Uncle. Katagyaman akmanin kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Biyag, di tao. Diyak lang pagaro, Feli. Napimpintas ka gaya iti personal. Gamit iladawan lahat. Agyaman na, Rico. Uray si ka. Nakatataar ka matiti personal. Inayat ka ni dagin inawag tapay lahing di cellphone. At addaman itan, tanagkita tan iti personal. Ayayatan ka mat, Rico. Sapay ko mata di naktulukwen. Sapay ko ma. Jak tumanan mapadasan tagladingit maipapan kan ayat. Ha? Kaya't mo ka di asawan? Addan imuna anubium sakbay kanya? Uwan, Rico. Ngam, inalilaw nak. Nangasawa iti sa bali. Nala, di mo lagi pang tinapalabas. Agragsak ka itan. Ta nakatumpong ka iti lalaki ang mga yatgan ka itagnanayon. Sapay la ko, ma, Rico. Wen, ikarigday ta iti batog ko langit. Sigantula ang tayatag, aginggat maudi nga angas ko. Kasta akmat, Rico. Ne, malamat gaya man. Agawid ka ka din iti lugaryo? Saan? Tama man, Feli. Sa pagtulangan tagawid no bigat. Pagturukam nga rod. Pagturugan ta ko nama, Ha? maturog ta iti hotel, Feli. Rico, nailaw antan. Talaga kasta. Ta agayan ay tamatan. Agkasarta kumapay nga umuna, sa taaramidon ti kay kayat ta. Wen, dumteng to tayo ta, Feli. Agurnuwak pa'y. Baya, tanod na umdas nga urnong ko. Dumanon kaming kadagiti dadakil ko. Laglagi pa mga impaay ko amin ang apanagtalagkan ka, Rico. Damo pa'y lapan nagkita ta. Inrok makon ti amin ko kan ka. Dakkel ti panagtalag ko kan ka. Agyaman ak. Ngam di ka matanagan. Di kan tulog ko na pulos. Di kan ti sukat. Iti dahita kinapintas mo. Isukat ka? Diyak tumaramid dahita. I love you, Feli. I love you too, Rico.
Hello, Rico. Hello, Feli. Agturong akong dito lugar niyo. Marabyahan ka makasampot, ha? Okay. Nakarubot ka din. Agkita tayo tisigod, ha? Bye. Love you. Okay. Inak agpakadan kada nanang. Papanamaya katrabien. Kwa, ije balay da insan Arlie nanang. No jak makaawid, maturo ka kay Giant. Di mo ka din ba ipabigat? Rabien, anak ko. Jak mabalin nga ipabigat da ito'y nanang. Importante ti ibagakan kwa na. O sige, mapanakon. Rico, kasanon magsikugak. Anya ti aramidam. Di mo pa ilasa sa unti kasta. Taadayo pa yung mapasamak da ita. Anyat amom. Amangan no itinamidwa apan nakailaw antakat agsikugakon. Ne, umawag ang tibos ko. Excuse me, ha? Kasaritak ti manager mi. Amangan no ayabanak. Kat ada pa aramid na kanya. Dayto yan ti pagbutbut ngak. Masikugakon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. No. Ayan. Ayan, mapapasamakan ka. Tatang, Masikog ka day. kwa, Masikog ka ko na! tatang, Sino ti ama ti sikog mo? Ha? ni Rico, tatang, Sino rin ko na ita? Ayabam dito balay, tsaka ko kasurita. tatang. Hello, Rico. Masikugakon. Anya? Masigog ka? Apay akas ta ti jar mo. Saan ka kadian naragsak, tadanton anak ta? Sigurado ka kading anagtaod ka niya kaya. Anya ka kadi? Asino pa'y kumakat si kalaang matinobyok? Nga ta. Rico? Latingitak. Ng pagtuwa-tuwak aputok ko kay ta, Feli. Nagsakit matkanday ta ngay bagbagam, Rico. Laglagi bang asaan kan anasin ang abalasang ididamot at tinagkita, Feli? Sige, bye! Rico! Hello! Apay nga yakas dyan matanti bagbagana. Anya ngay ita. Nakatumpong ka iti responsable ang nobyo, Feli. Nanang, Nagloko mo dyan ang lalaki? Namuan na lang masikog ka? Nagpukawan na kaslasok? Sa anin, nagpakpakita ka nagparparit na blouse? tatang, Dahil tangabi ka, nagtalik ka dagaw si tinay dyan lalaki. Nagamu kay pa'y kumangamin, saka nagtalikin kwa na, Feli. pakawanandak ko matatang. Mala, awatan tayon ti amin. Taure ungtan ta ti anak ta. At daditan, sana na may subli ti amin. Kundi tay ammo, no pang sapsapulan tayo iti dayjay alalaki. Kanya pa ngay, kapilitan na, nga aganak ka na balasang, Feli. Pagkatasa mo ti anak mo, Feli, tamangan lumabisen. Nanang. Umay ka na anak ko. Naglungpo nga ubing to'y apo ko talakay. Naggwapo nga ubing. Huwag nga raw, nagtangos na kong da. Imala iti amana, tatang. Kasta ti agong ti amana. Di na nga rin big-bigan na puto ti anak mo. Karupropan ako ng pailaang bay. Tatang, Kan mabaling ka di Feli. Di mo sang kadakamat dahil alalaki ta masurunak lang. San lang agpakpakitan. Tama ganon niya pati marami ko keng kuwana. Ala, gusto day tanlakay. Ayugad nakmankit day ta ita gumatang iti si daan ni Feli. Pagigupan ta iti sabaw.
Mami, kunan ni teacher ko, siya ka no ti top 1 ija eskwilaan mi. Ay, wow! Ay no, naglaingan ti anak ko. I love you, anak. I love you too, Mami. Bayam, tanada kwartak. Intan to ijemol. Agpasyarta. Kalpasan na, gumatang tay tibadong. Basta ka ba ulak agatangan, ah? Gatangan ta amin na kayat mo, basta ka ba ulak. Ha? Talaga, Mami? Wan! Agsingsingpot ka, Wan. Agadal ka na imbag. Anya ti kayat mapagbalinan, anak ko. Aglako ako maiti store, Mami. Kaslakan ka, Mami. Anya? Saan nga engineer? Wano? Doktor? Manjak, agbantay iti store ti kayat ko, Mami. Nagmayat nga minti agbantay iti store. Nangaruna no adda ti gumatang. Ando ti itud da a kwarta. Anyan? Hanggang oray no kasta, agadal ka na imbaguan. Aramidak ti amin ang kabaulak. Tapno maipaayan kay tinapinta sa masakbayan, anak ko. Nanang, aga-brodak sa. Da kayon timang bantay iti store, taga-playak para abroad. Anya? Pasapul pa ka di nga umadayo ka, anak ko. Kasapulan, nanang. Dumakdak ka lang ni Marky. High schoolan. Madamdama, agkuleyon. Masapul ang makalpas iti panagadal na. Saan, Mami? Di nakpanawan. Jacket nga agabrod ka. Anak, kayat mo ti makaadal. Saan ka di? Uwen, Mami. Lukas na nga rod, palubusan nak nga umadayo. Tapno adda pagadal mo. Nujak agaburod, saan ka akabala na pagadalan iti kulehiyo? Di nakpanawan, Mami. Please. Anak ko, Sumuro takmat kada kayo. Ano pumanaw kayo, Mami? Itugot nak iti papanam. ala, saan ako nga umadayo, Wan? Ha? Agpaisaw, Mami? Wan, di ka kabala na panawan, anak ko. Yes! Promise mo ah. Wan, basta agsingsingpet ka, ha? Agadal ka na imbag. When, Mami? Promise! Mami, nalaing ako nga agsukli. Amo kunti agkwinta. Wan rumbang laang nga amom, tanawanak dito store, si kataglako. When, Mami? Nagmati aglako. Gumano ang kadwata ni Dadik. Naragsak tayo kumang aglaklako. Pinanawan na tayo mat ngamin. Ay, anak ko. Nala, di mon panunutan ti amam. Tapno saan ka manan nga agliday. Nairwama kon, Mami. Sa bagay, okay lang oray awan ni Daddy. Tadda ka mat, love na love ka, Mami. Nakarkaro pa'y apat-patgan ka, anak ko. Mami! Marky, anak, di magasa kon dito pagadalan nyo. Tapag iso adismisal yo. Agkuyog tan nga agawid. Naggapuan ka di, Mami. Adala na pan ko ginatang iji plaza. Ala, umaykan. Wan, Mami. Ay, nalipatak ka ng tipayong ko. Inakalayan bihit, Mami, ha? Sige, darasam, anak ko, ah. Wan, Mami. Feli, Ah, Rico? kumusta kayo ni Tanakta? Pakawanak, Feli. Nakita kong Tanakta. Kat kayong ingas ko lunay. Apay nga da ka. Kan kasanoan na mo adito ti pagad-adalan ni Marky. Nagdamdamag ak, Feli. Kan nakaumayak. Tapno mayag kita ho iti pamakawan kan ka. Kastamat ni Tanakta. Mami? Nick? Asino ti kasarsarita, Mami? Ako. Magwapo ti Tanakta, Feli. Ha? Anyat ibagbaga na, Mami?
Marky, anak, isu ti amam. Ha? Kasta ka di, Mami? Anak ko, kailiw ka na yan. Nagwapo ka. Nagkaingas ta. Gan, damag ko na lang kakano, iti pagadala niyo. Si kakano ti may sakit iti kalaingan. Feli, mabaling ka diti umay di balayo. Ha? Please, Feli. Kaya't ko nga iliwan anak ta. Nalipatan sa amutan, kinaramid mo iti kalabas, si kaalalaki. Pagawanan ako matata. Napuskol, ti panagrup-rupa man niya. Pakawanan ako matata. Nakasagana ka mang sulnit, iti nagkurangak kadagiti aginak. Idi pa ila kumana kapanunot ka. Lakay, anya day taaya. Baybay anak mamay bakit napalagipak man na ito'y alalaki. Namnesan sa. Nalipatan nan sa tinarabid na iti kalabas. Napuskol, ti panagrup-rupa na. Lakay, nakasagana nga rudmat amang sulnit iti nagkurangan na. Kastalaing ti kalakanak ang kuwana. Reputasyon ti anak me, ti dinadail mo. Da kami, tinagsagsaggrap anak ang ngag itagkakasakit a salita. Naganak abalasang kung kunada iti anak me. Tata, pagbabawyak na tangay naramit ko. Pagbabawiyan. Agbabawi ka. Ngam naladawan di amin. No sakla ama isa. Di kan kayat nga awating. Anak pangudeng mo, Filay. Tatang, saan pa yan naladaw ti amin? Kaya't kumot ang mabukal ti pamilyami. Anak ko na ni Marky ngay. Kaya't namat ngagsinublian kami iti ama na tatang. Ay, sigurado ka. Uwan tatang. Ayabam nga raw. Tapagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Sige tatang. Kat agyamanak numaawatan dak. Basta ka rin na di alalaki, adinan ulitan, tinaramid na. Agyaman ka, kaawatan na kapailat anak ko. Tanusak lang ti masurot. Uray sa anag, ngabawan ti maramidak. Kaya't na mabukilan ti pamilyayo. Kitsabay ko mga raw, na di kan agaramid iti may kaniwas. Ikarik, tata. Tatang ko namon, sa agkasar kainton itanak ko. O niya, may kasar mo nga ron ni Felay? Kaano? Di kayat yo pa nagkalaysa. Ko. Lading hitak, tata. Gamjak mabaling nga ikasar ni Feli. Anya? Anyat kaya't mo asawan, Rico. Ko. Adan in kasar ko. Ngam nabayagan na nagsina kami. Anya? Ay awan lat tagayam! Talagagayam, anapaklan ka nga ulbog! Manangalilaw ka talaga! Nagsina kami ni ti babae ngayon kasar ko, tatang. Di nakawagan ni tatanam! Ibabawag timba ka kitay! Tata ko lang mo lang! Ha? Awan babain mo talaga! At dami gaming kasal mo! Ngam apay anaturad ka pa lang agpakita dito! Nagsina kami, tata. Uray bay! May kasal mo nga raw, tanak ko! Kat at dami gayamin in kasal mo! Ureg din na kami latan, tata. Ay! Pumano ka! Dinadail mong tanak ko! Sa ita! Pagbalinin manin akabit! Kasla kabit mo lata! Tadagag nga rin in kasal mo! Naglaing ka! Ay! Pumano ka! Tauray anya mapaspasamak! Dak umanugot nga ituloy yung relasyon nyo! Ngamnay! Uray agsina kayo! Itid mo lata ti pagribangam itanak mo! Tano di ka mangted iti suportada, idarom ka! Apay, di mo imbaga dagos kanyak day Rico. Sorry, Feli. Ngamawan kami. Mabaling tatag din nakas ka. Ay! Sana mabalik! Sakti makalaban yun, ipili yun kaya kayo. Awan babayin mo kit di alalaki ay. Bayam ani Feli ti mangedeng, daiso ti masagnan. Langro na kat adda anak da. Filay! Anyat makunam. Agdesisyon kan.
Abay, kaya't mo pa ilaang dito at tao nga oray inululbudan na kan. Saan ang tatang? Kagurgura kunday tatao. Inalilaw nak idi. Ita, alilawan nak manan. Oh, nangag mo. Iso pumaraw kan, Rico. Yak kayatin amakita ti panagrupropam! Ay na, anak ko. Ay na, nananay kan nga engineer. Ay na, may saka na profesional, anak ko. Uy, mami. Katagyaman na ken ka, ha? Sika, ti pangisaguta kiti baligik. Tauray, nagmaymaysa ka ng patakil kanya. Inkarigatam ti mangipaay amin akasapulak. Aging gana tunoy ko terapahab ko. Ay na, maragrag saka na kanak ko. Ngamin, nagbungan ti ado a sakripisyo ta, anak ko. Kat kablaawan ka manan. Agyaman nak, mami. Kat ikarik, mami. Di kay tubaybayan. Biyag. Di tao. Anya ti aramidom dito'y masakupak si ka Agustina. Apay, umapal ka day kadagiti nabubunas, arubuat dagiti mulak anatay. Ay, saan mo't ama nang? Mayatanak lang nga mangbuybuya ka dagiti mulam. Bareng kastan tumot ati kinapintas tibo nga dagiti mulam eh. Bareng makarana tayo itinangi na presyo manang. Ay na, di kan sumanao. Malalala. Umadayo kan ditoy. Tamangan kit din umang purus kapay kadagiti bunga ti mulak. Anya, ay, saan mo't manang? Kunak tumat ngamin asaan kan ama panidya kataltalunan ni manang mo. Anya nga ita, pinabainan na ka manen. Ay, wan nga rod lakay. Agbabawi aka na panichay. Kayat ngamin ni nanang aging nasidag kami nga agkabsat. Di na kayat nga adadimi pagkinaawatan. Ngamnimot ngamin manang ami ti mga aramid iti banag adiyo pagkinkin na awatan. Ay, wan nga rod Iso asyaklatan tagpakpakumbaba lakay. Nala, santa na pagsaritaan day ta banag. Tikit di pagsayaatan dagiti mulat at ipanunutan ta. Sapay la ko mga ron. Tamairanay tinapinta sa presyo into nagapit tayo. Tapno makabayad tamatin kadagiti utang ta nagmula. Day tamat lang ti karkararag ko, lakay. May pada ko maan napipintas ti bunga dagiti mula ta. Akas ka dagiti bunga dagiti mula ni manang ami. Wan nga ron. Di ka madanagan. Asikaswak ang naimbag dagiti mula ta. Agtinulong ta, lakay. Tapno da pang matrikula dagiti duwang anak ta. Agyaman na, kaputa na saya at kang asawa. Ay na, pasablugan nakman ako nakon. Agtimpla ka man kititi kapik bakit. Di mula ko na. Ah? Talaga naglaing ni bagat ko Amumlat tanon niya tiket ko no kastoy amal pasti pandangan. Nasaya tas marungkar ka dito'y balay. Ami, anak ko. Imayak na ang taitid ko to'y abastuyo. Apay, kasla day bagayo. Ay, kaya't kalaang nga palagipan. May papaniti kabsat mo, anak ko. Na, tanya ka di ba nang maipapan ka ni Agustina? Awan mo't madingar aramidagkan ko na Amok, nadagsen ti daramken kwa na anak ko. Kasano? Ket sipod kaubing mi. Isuwa ka na yun tinasaya at itimatang nyo. Nga awan pay mo't aramidag ang nasayaat. Kanayo na dagiti kamalik ti makitkita nyo. Saan mat anak ko? Kaya't kulaeng agbalin ka nasayaat. Isu nga isursuro da kay ti rumbeng aramidem. Pangaasim, di mo kumagurguraan ti kabsat mo. Tasan ang nasayaat ti kasta. Da kayo't tumot lang tagtinulong nang runa inton awanakon. Tanya kumamot nga iti maitulong day jay marigrigat kanya. Ay na di mo sawan ti kasta. Di mo kumatagibas sitan unay ti kabsat mo
Laglagi pumakabsat mun tulatan ni Agustina. Nga urean niya pa'y ti mapaspasama. Ay, apo nanang amok day ta. No apay ngamin nga isupay tinapalin nakabsat ko. Naragrag sakak pa'y kuma. No sa bali lang tinagbalin nakabsat ko nanang. Ame. Noel, kabagis! Dumagas ka pa'y man dito'y balay. Apay ka di mga nag-imin eh. Papanam kabagis. Mapanag ijay pantar manang. Agaladak ka no ijay. Tapno maprotektaran na kita na imula amais kanda dumapay. Bilin ni Ami. Ay, kasta aya. Wan manang. Inakitan. Tapno san una napudot ti darang tinit. Ay, katuwan na aading ko. Ang asino tinagpamulakan ka? Ni Ame, wano ni Agustina. Ni Ami manang. Pinamulaan na amin. Anya, ang nagsarita da nga ta iti adi na. Apay ngay apatitiko ko ti adi na kat pinamulaan na. Jak amo akas tagayam. Ti kuna na ngamin kat kukuha na laing ti dagayo ija pantar. Anya! Ay, impakat man nga tan ni Ame iti jak kayat nga ugali na. Tinasaya, kasaritam laing ti anak mo manang. Narigat no agawan na ti kabsat na, idin to tagpadadamot nga anak mo. Wan nga rod, ay talaga kasaritak to ni Ame maipapaniti day tabanag. Sige nga ron manang, mapanakon, tapno sa anak mo na maladaw. Sige ading ko, aganad ka iti ipapan mo ijay nang runak at bumalasiw ka pa iti karayan. Agyaman anak manang. Adto ti kapi yun nanang, agkapi kayo kabayatan ti panagin ni storya tayo. Agyaman anak ko. Anya ti gagara yo, nakasapsapang may malatiw kayo diti balay. Ama mo kayo nanang, saan dak nga umay danunan diti balay no saan anapatid ti gagara yo. Ay kuha, umay kukumadamagan. No nagsarita kayo kan ni manang mo may papaniti dagayo ije pantar. Ni, saan mo't nanang? Ngam plano kamulaan day iti kamote kan mais. Sigurado nga min anapintas ti maimula ijay. Tapanaratan day ja apaset ti daga. Ay, kasaritam ti kabsat mo may papan iti day jay. Inton sumarunon asamer ti panagmulam ijay. Ha? Ngam, apay? Sayang mo't ano sana mamulaan ita. Awan pagmulaan nyo anak ko. Gaputa pinamulaan amin ni manang mo ti dagayo ije pantar. Anya? Ay, una yan ni manang. Talaga di nakikabkabilangan na kabsat na. Gapuy ti kasdingar aramidan na. Bye-bye aman ako. Tasyakto ti makisarita kan ko ana. Jak kayat nga griri kayo manan nga kabsat. Saan na nanang? Bye-byean yun. Ano saklangan ti basi tatalon mi? Amok nga minasaan nga agpaabak ti kabsat ko. Kat amangan no da kayo kit di mo ti agrikyar. Hangam sana mabalin ti kasdingar aramidan ti kabsat mo. Masapul nga agsarita kami kan ni Ame. Apay nga da kayo dito'y pantar nanang. Di mo't nalaka kayo na mabambanog no kasya nga adayo ti pagnain nyo. Kaya't ko lang amin napunken no pudno a pinamulaam amin na pasito'y dagatayo dito'y pantar. Diyan kilibak nanang. Ngam, anya kumaita. Itid kunto ati bingayo iti paset para kada kayo. Sana kasta ti kayat ko amanggagan ka anak ko. Anya nga ron ti kayat yung ibagak nanang. Ame, biningay ko iti talo apaset dayto adaga. Apay a pinamula am amin. Ayan nga rod itatimulaan ti kabsat mo ngay. Kunak to pa ikat nanang. Dayjay manen nga Agustina, tidakdaka matin nyo. Ang tapno ibagak kada kayo nanang. Pinamulaak amin apaset to'y pantar. Gaputa sayang no mabakante. Saan damot laang as asikaswan? Tas sadot da nga gasawa? Kasano kumama si kaso dakat pinaaladam meten. Nanang, Agpanunot ka man itinasaya at anak ko. Saan ka kumangagbalin nga naagom? Nang runa iti mismo akabsat mo. Agustina! Ni,
Si kamat gaya manang. Naimbag man tayo may kaditi balay. Itaman pay. Manang, apeng agtungpa ka ngay. Anyat basol ko kan ka. Di ka naging diyaan mo! Sip-sip ka! Hala, diyak amo tayo bagbaga manang. Anya ka din tayo sasawam. Sipod ka, ubing ta! Sika na kanayon tinasaya at kadatatang kananang. Aging gaita nga adan bukod ta a pamilya. Sikalat ta tibida ka ni nanang. Kan aging ga iti maudi nga angas na ditatang. Sikalat ta tibida. Sikalat ta tinasayaat. Idinto ta syak. Kanayon na dakasak. Hala, sana pud no day manang. Atap mo lang dayta. Gaputa sarado ti puso kan panunot mo. Agpadat ang ipatpatag dagiti dadakkel ta. Sana po no dayta. Sikala ang tikay kayat. Kan ipang pangruna da. Kuma, saan lang nga na sika tinagbali na kabsat ko? Hala, saan kumamatakas na tibag baga mamanang? Agpinatagta kuma. Tandudwata nga agkabsat. Tanusyak talaga patpatgan kakabsat ko manang. Dura amin nga ibagbaga. Style mo man. Bakay, at iti danom, uminom ka. Agyaman na, Karnel. Wala, gusto dahi na panagsangsangit mo. Amangan mo dumikarte sigod asakit mo. Kakaisuna ang nabayag asan adimik di ka. Unay mat nga minan ti kabsat ko. Kasi gayam ka o nagtigura na kanya. Dudwa kami nga agkabsat ngam kagurgura na kaya madyak amo ti gapuna. Bakit? Nalawag ti ko na ni manang ami. Agim-imon kan ka. Kaputasigon kan kwa na. Napatpatag ka kadagiti dadakkel yung iso. Ngam sana pud no dayta. Atap na lang daychay. Ngam kitdi. Agpada kami nga impatagdanan ng kantatang. Wala. Bye-bye amon. Basta pa kita amlat tayo tinasayaat. Nugura ti parik na anakin ka. Parik na amlat tayo ti ayat. Di mo tutupan di kapsat mo. Ikararagam kit di. Tapno malawlawagan ti panunot na. Anya tar aramidam dito'y talon ami kaanakan. Adda ka di masapul mo? Namandara kung dagiti agmulmulay ti pagay. Nangyagmatan ni ising akatulong mo iti meriendami. Uncle Noel, dakasak ka di lang unay. Ne, anya ka din dahil nga ibagbagam kanakan. Kailimon sa matan dagiti agamam anapan nagbakasyon iyay syudad. Uncle, No kumangamin ta simurot kamat, di nag-enjoy kamat kuma. Sana puro trabaho latan ti sangsangwam. Ikamat ti panawan ti bagim, kan ti pamilya maa. ngam, dakas ka di ti ugalik, Uncle. Ibagak ti pudno. Gamsapay la kuma, tadi nakagura balasan ko. Sige, Uncle. Amom kanakan. Nasaya at kakada kami amin. Malaksid lang iti kakaisuna akabsat mo. Ha? Day tatipod no balasan ko. Nakasaysaya at kakada kami. Ngam saan iti mismo akabsat mo. Uncle Noel, Iso ati makunak, ipatag mo met aja kapsat mo. Agpinatag kayo. Di mo gurguraan. Taawan sa bali nga agbinadang no saan ada kayo nga agkapsat. Saan anasaya at timang gurgura iti kapsat? Ami kaanakan. Naimbag man ta na panunot mo pa iti mangsarungkar kanya kanak ko. Talaga nga minadyakon makapag na iti adayo. Jak pa ikit din nakitkita di kabsat mo. ay, pasensya kayo, nanang. Makumi-kumak ngamin. Gaputa madama ti panagapit mi kadagiti bunga ti mais kan bagas ti kamuti di pantar. Masapul ngamin ang maapit dagiti daduma, tamangan no matangkenanen dagijay.
Apay, anya ti marikrik na yu aya. Masakit kayo kadi. Ipan kayo di ospital. Gagangay nga tan iti bakit akas kanyak kumapsutan. Amay, mabalin ka di nga ayabam ti kabsat mo. Kayat ko makita. Kayat kayo makasarita. Dayta ka ti madi kada kayo nanang. Siyak ti adda. Ngam nila ta Agustina ti awagan nyo. San lang nga rudon nga umay sumarungkar. Ngam isulat tama ti sapsapulin nyo. Masayatad ka dito'y balay ni nanang manang amin. Ah, Kaya't kayo makasarita to Tanya ko mga iti bagam kanyak si ka, Arnel. Nanang, manang ami. Sana nakasarsarungkar dito'y na Agustina. Gaputan na idalitan. Anya. apay! Anyat makagapo! Dimmi karman ti sikot asakit na iti puso nanang. Anya! Ay na, di anak ko aya. Ang amapay ngay talang ngayon pa ka mo, barok. Pasensya kayo nanang. Ay, Di na kayo't ngagdanag kayo. Siyak lang tinagdesisyon nga ipakaamok kada kayo ti kasasaad na ita. Marik na kami. Abang ano sa arin nga agbayag tasawak. Gaputa dimmi karman ti sikot asakit na iti puso. ay na, di anak ko aya. Nakakaasimat. Ayan ka din ni Agustina, bayaw. Aday di ospital, ipag. Aday tatasawak nanang. Manang ami. Nakaturok. Diyos ko. Nagadun ang nakakapat ken kuha na nga aparato. Nakakutkot tong matanti kabsat mo, anak ko. Ay na, nakakaasimat. Nanang. Nanang. Nanang, manang ami, apay nga da kayo dito Bakit? Pasensya kan. Ngam karbang nga damot ang maamuhan ti kasasaad mo. Arnel, saan ko man ang masapol nga impakaamom? Pangaasimading ko. Agpaimbag ka. Ipagpagapumla ko man iti pamilyam. Ay na, anak ko aya. Pangaasim, lumaban ka para kada kami amang ipatpatagkan ka. Ipatpatag na ka unay, anak ko. Anya ti pampanunutam ame. Apay ama ikulkulang ka. Nagunag ti pampanunutam. Nanang, adua ba nagtinamiris ko iti pan nakakitak itay iti lang ati kapsat ko. Anak ko. Kinagurak ti kapsat ko iti kalabas nanang. Pinagimunak ngamin. Ang amita. Mamiris ko ti bindot ko. Di mo ko mapagimunan ti kabsat mo. Tagpada kayo nga ipatpatagmi iti daydi amayong. Uwin nanang. Mamiris ko itan. Nga iso nga inasasikaso yung unay idi ti kapsat ko. Tadagayam sakit na. Tsaka mo nanang. Ay, wan. Sigudan asakit na dahin chay. Ngam di mila imbagbagakan ka anak ko. Iso pasensya kamot no saan mi ana ibagakan ka dayta. Uwin nanang. Maawatak dayta. Mabali na mapukaw tayo ti kapsat ko. Iti anyaman nga oras. Kapoy ti kasjay alanganang. Milagro ti kasapulan tayo nanang. Magnamnama aklat ta, ame. Sa anak asumuko. Kayat ko pa ay makadenay tinapaod ti kapsat mo. Uray siyak, nanang. Kayat ko pa ay makadenay ti kapsat ko. Nagadudag iti nagkurangag ken kuana. Sana ka nagbali na nasaya at agapsat ken kuana, nanang. Saan pa'y anala daw ti amin, anak ko? Tulungan nak nga agkararag para iti kabsat mo.
Awan imposible iti Diyos. Ami anak ko. When nanang. Sa nagapunta na pigsa ka manen, kat kanayo ng meten ti umay dito'y talon. Amangan no makapadakas iti salon at mo, no kanayon ka mabannog. Ay namanang. Ad-adang agsakitak naggigyanak lang iti balay. Kan may sa anak mo't nga agbannog unay. Intulod ko laang ti balon ni Arnel a pangaldawan na. Ading ko. Kunaklan mo sanda ka na makadanaga po iti sakit mo. Nasayata talaga ti Diyos manang. Pinapigsanak manen. Kan saan lang nga day tati parabor na kanyak. Nagkapyata pa yan nga agkabsat. Ay na, uwan ading ko. Kat rombeng nga agpinatagta. Gaputa dudwa talaang kat nga ron nga agkabsat. Agrambak tayaw gapo iti panagimbagan ti kabsat mo, ame. Wala na, katamuyo, nakaragrag sakak. Naglagan gayam tirik na, no awan ti gurguraan. Anak ko, katagyaman akmet, tanagbalbaliw kan. Wala nang tarumbeng laeng nga ipatig ko ti kabsat ko. Linipat konti kinaagom iti panunot ko. Nanang, manang ami. Umay kayon tamangan tayon. Naidasaran dagiti taraon. Wala din ko. Ala nanang, umay kayon. Sige, intayong arudan. Pukawan ti kinaagom iti puso ken panunot, gaputawan na pintas nga itdanday ta iti biyag ti tao. Biyag ti tao. Naimbag nga oras mo, Linda. Umayak man. Ha? Jano? Oh, kumusta kan? Apay nga itakalaan nagpakita? Pasensya kan, Linda. At idug asalay sayon. Oh, ala. Sumrag ka. Kaya gyamanak. Kumusta ti kabsat mo? Ni Florida. Damag ko na bayagan na nagsina da iti asawa na. Wen, nabayagan ang nagsinada. Kat saan mo na nakiasawa ti kabsat ko? Iso na lang, tanabayagan anatay ni Florida. Anya? Apay, anyat impatay na. Nagsakit. Nadagsan na sakit ti kimpat kan ko ana. Kat saanan anaagasan. Manipod nagsina da iti asawa na. Ison tinangrugyan na ang nagsakit. Kastagayam. Ti anak may, kumustan? Nasaya at latati kasasaad ti anak yo. Agtrab-trabaho iti may sa kumpanya dito syudad. Kinsila ti tawan ti anak mo, idinatay ti kapsat ko. Iso asya kon tinang paadal kon kuana, aging ga anakalpas iti kolehyo. Kastagayam. Iso ngay mayak. Tao may kusulnitan tinagkurangak iti anak ko. Oh, kastagayam. Kaya't ko makita ti anak ko. Ala, uraya mo, Jano. Tapat siyak apaawi den dayjay, manipod iti trabaho na. Ay, anak ko, balasang ka talagaan. Malagip na kadipay. Ha? Wala. Da kayo ti amak. Ubingak pa'y idinaodi nakita ka. Nga malagip ko lata ti rupam. Apay nga da ka? Umay kayo kumakumastaan iti inam.
Nabayag magaya mo na natay ti inam. Wana, ngam apay nga ita ka lang agpakita. Ita tadakkelakwan. Ita taadan trabahok. Saka kundi pakita kanya. Ay, pasensya ka na nakaw. Ngam no saan ana istorya ti inam ken ka ti makagapaw. Ikan na iti gundaway ko amang ibaga iti makagapaw. Didak ngamin idi kayat dagiti dadakkel ti inam para ken kuana. Iso a pinagsina da kami. Nakurapayak lang ngamin. Ket bak nang ti kayat da apaki asawaan ti inam. Iso a pimanawak. Ket nagawid ak iti probinsya main. No amumla ko no kasano ti iliw ko kada kayo iday. Kayat kayo ang makita. Madan asawa ti inam iti day da agundaway. Kinapudno na. Kanayon ti panagapad a mami kanday ti daddy idi. Tababairo mat ni daddy Rudy. Iso anak sino ka? Kat nangasawa iti sabali ti agsyuman kanyak. Edi kwan, nagsakitan ni mami. Kat ison ti impatay na. No amukla ko maakas ta tinapasamak. Nagsubli ako madagos ditoy. Sige, tagi na naakpay. Nabannog hak iti trabaho. Nasapa ka ita simrek dito yung opisina, Amara. Wen, tamabadbad tripak ije balay, Grace. Ha? Apay? Simmang putkit din dyan nabayagan ang nagpukaw nga amak. Itatad ng trabaho sa kundi pakita kanyak. Ngam idi ubingak, uray an niniwan na lakuma, di pa'y nagpakita. Ha? Ala, rumbang lang agyaman kan agragsak ka na nagpakita kan ka. Amok tumatla a kwarta na ang tihabol na kanyak nga anak na. Ay na, no makitam ko matilangana. Nagdungrit alakay. Patibado na, pisang-pisang. Uray ko ma, no nagsapatos nga imay dito syudad. Saan? Tanaka-tsinelas pa'y. Nagrugit pa'y mat jay tsinelas na. Ala, saan anasayati kasta nga ibagbagam ija amam friend? No kasta tinakitam kan kwa na, di ingatangam ko iti gamit na. Ay saan? Awan tupay na itultulong na kanyak idi agis eskwela ak. Ni Auntie Linda amin tinaggasgastos idi agad adalak. Sa itata nakalpasa kon kat adan trabaho, iso ti agnumar. Saan ang mabalin, Grace? Agawid akon Linda. Ket agyaman ak iti panang bisita yu kanyak. Awan anyaman na, Jano. Nawaya kalata nga umay diti balay iti anyaman nga oras. Pasensya amon ni Mara. Gapo iti pannakilangan na ken ka. Angem kasaritak tumanan. Bagbagaak ti kaanakak. Maawatak ni Mara. Ngamen, ado tinagkurangakan kwa na. Ngem aramida ti amin nakabalak. Tapno makasubalitak kwa na, Linda. Jano. Ay, umayak tumanan. Tay tuludan kayo itinatagkan prutas. Ado timulak ije probinsya. Pagyamanak met Jano. Ala, ano sam nga ron nga ay-aywan ni Mara. Tapatsyag, makapanunot tumatla ang dayjay. Ni, adda kayo magaya man, Uncle Jano. Kumusta nga iti papanyo iti syudad? Mayat, veron ka nakaan. Nasarakak ti anak kao. Iso na lang, tadyak na danon ti inana. Tanabayag gaya man na natay. Anya? No amok lakas dyan tinapasamak. Sinapol ko kumaida-iday. Nabayag gaya man na nagsina da ide itinakiasawaan na. Anyan? Ay,
Awan mo ngamin usam yung ag cellphone. Tapno adda ko mapangkontakan nyo kadakwada idi. Ay, dak mapilit ti bagay ngag cellphone. Manaktak laday ta. Wen ang makatulong day ta kada tayo, uncle. Nang runan wagiin na dayo tayo. Ay, saanin ka nakan. Uray, taag biyagak met nga uray awan cellphone. Mi, nagaduman ng tibinuras ya prutas ken na tang uncle. Anya day ta ila ko yo. Saan? Ipan ko jay sudat. Taitad ko iti kasinsin mo. Ay na, kayat ko kumamat na makita ti anak yo. Jak mo mapanawan nagiti babasit ng anak ko, uncle. Malabay am. Ikuyog kuntaw nga agawid ditaw eh. Ah, talaga? Alamang nga rotap na mamamumay mo ti kasinsin mi. Bayam, ikuyog kuntaw. Ditaw ti imbaga ni Linda nga ayan ti opisina damara nga anak kao. Ay, dito'y gayam ti pagtrabahuan na. Ay, nagdakkel na pasdag da ito eh. Ay, agtugawak dito'y ruwar. Tadamot pagtugawan dito eh. Urayag ti iruruar ti anak kao. Taagawid akmatla no madamdama. Ay, Daphne, ano pa'y sinaskin nga aramidon tayong tunbigan? When nga rin, friend. Kaday ti anak kao. Mara! Apay nga da kayo dito eh. Mangibabain kayo. Ay, adaimpan ko iji balayaw aprutas kan natang. Ala, Grace, mapantan. Mabitlaan. Asino ka din ni tata? Am-am Saan? Ala, mapantan. Kat sumurutak pailakan ka ija balayo. Agpalabasak iti oras ijay, Grace. Mara, apay adi ka nagawid idi kalman. Masurunak. Imaykit din ni tatang ijaayan ti trabaho. Naimbag tajay la ang gayam ko tinakakita kan kwa na ijay. Ay, kababa inti lang nga na nga imay ijay. Ha, nukasta, ibain mo ti amam, Mara. Wana, tanagdungrit. Ipadlaw na nga awan mabalbalin na. Di na pala idiretso ti kayat na, adumawat iti kwarta. Anya ka kadi, Mara. Saan ka a pinadakkala kasta? Iso amabalin kadi, respetuam ti amam. Uray anyat napaspasamak iti kalabas. Amam lat tadayjay. Iso a respetuam. Makapaawan ganas mo't ngamin, ante. Maulawak manan. Anay ko, ang sakit ti ulo. Ha? Anyat mapaspasamak ka na kayo, auntie! Auntie, apay ang pinanawan dakmatan. Kasano ang paitan? Friend, makipaglading ka kiti napasama ka ni auntie. Agyaman ako, friend. Kalati, papatay ni auntie. Gapoy ti pan nakaatake na. Diyak impagarup nga ilaylayon nanti matay. Auntie. Apay, anyat mapaspasamak dito eh. Mara, asino day ta nakalungon alamlamayan yaw. Nan ano ni Auntie Malinda? Grace, mabalin ka di. Sabtaman pa lang digitagsang puta sa nga ili, Jarwar. Ay, wan Mara. Sige nga rin. Sobrang kayo, tata. Natayan ni Auntie Linda. Anya, apay, anyat impatay na. Natake. Ala, ingkang tugawan. Panawanak dito yan. Oo, Mara. Anyat planom, itatanatayan ni Antim. Ilakok ti balay mi. Tagsapo lang iti sabali apag nauna, Grace. Anya? Apay nga eh. Diyak kaya tagnad ijay. Tagmay may sa akmatan. Agbalinak laan na liday, no ijay ti pag naudak. Anya?
Kan tapno mailimangak ti amak. Tapno di na kun masurutan iti sadino man apapanak. Apay ang masapul nga ilang mangam, kat amam dayjay. Di ka kat agyaman, ta dapay ti amam anabati a kapamilyam. Natayan ti inam, natay matin ti ikit mo. Ti amam laengen ti nabati a kapamilyam. Kayat mo ay ti agmaymaysa. Amok tumatla a kwarta laeng ti kamat ti amak kanyak, friend. Iso abay bay amon. Kan makiasawa akon. Tapno sa anak nga agmaymaysa. Uncle, makadlawak Saan na nakas iti sigud ti kinaragsak ti rupay Kasla kanayon kayo mutun analiday. Kan di kay samutun mapmapan ijay syudad. Uwan, tadya ako na mo ti pangsuruta kiti anak ko. Tamanipod na tayo ti ikit na. Inla ko nan ti balay da. Katjak amonup sa dino ti pagnanaadan na ita. Anya? Apay, di na imbaga kada kayo ti pagakaran na? Saan nga road? Ay, awan kontak yu kan kwa na aya, uncle. Awan, ang bayamon. Talaga siguro nga awan patag ko kan Juana. Ha? Nga bekar-kararag ka o. Asa pa'y lakuma. Tamay patignak tumutla ti kasinsin mo. Pat-pat gakunay ni marang anak ko. Ala, bayan nyo. Sa pulok to ti FB account na. Tasyak ti mang kontak kan kwa na, uncle. Alaman nga ron balasang ko. Kitagyaman ak. Pumanaw tani ti pagababangan ta. Tagnaid tani ti balay, marahani. Agkasartabay nga umuna sa tagden na, Josh. Kat umadani matan ti kasarta. Makalawas lang ang ti urayan agkasartan. Josh. Iswabunagan tan dagiti gargarat mo di apartment mo. Ta agnaid tan ti balay. Agasawa tamot tan ti mabit. Oh, kumusta ti adasawa na? Kastoy, naragsak, Grace. Nakasingsingpot ni Josh, anak ki asawaan. Wen nga rod, friend. Iso anagasat ka, ta nakatumpong ka iti kasken ko na anasingpet. Naimbag ka pa'y. Nakasapol kan iti kapkap na kamalalaki. Ngamsyak ngay, awan pa'y. Ay na, dumteng tulata friend. Sanak matkiting agdardaras, friend. Tanarigat ti agdardaras udos. Sa bagay, ubing ka pa'y, angam kitama. Tama nga no agbaak ka. Ha? Katno kasta tigasat ko akit. Awatag friend. Kumusta ti pa nagpa-check up mo, Mara? Kumusta ka na ti sikog mo? Isugayam ang nagdakkel to'y si Kugo. Tagayam, singin ti agbalin nga anak ta. Anya? Ay, nagsayatan. Dua adagos ti anak ta, no kaskasa na. Wen nga rod, angam, kabaulak nga ta nga ipasngay. Kapailam, si Kapay. Ala, di ka nga rod agbambanog, wen. Aywa naman na imbag ti sikog mo. Tapno nasalon at danto nga ipasngay mo. Ay na, naglulok magdagiti singin nga anak ta, Mara. Dua lalaki. Naimbag lakit din. Tanain normal ko nga ipasngay dagiti singin nga anak ta. Ay, makatanggadak ko man. Tapno makatrabaho ak manan. Saan ka nga agtrabaho? Tasyaklatan ti manggad para iti panagbiag tayo. Jack kayat ti ag full time, mami. Kayat ko lang tati ag trabaho. Pasensya ka na. Jack maitalak iti sa bali dagiti anak ta. Sikat ni kahit ko amang taripato kadakwada. Di kay baybayan. Ipay ko amin nakasapulan nyo kadagiti anak ta. Nabayagan day ta nga uyak mo Josh. Di matla agim imbagan day ta. Una rada. Agim bagak to malang.
Gagangay la siguro na ito eh. Kapuiti klima. May na. Agidak pa man. Tamarik na tinakaroban ko. Bakit? Agsasarunumat nga ti panag-overtime mo. Kasano kad adi ka mabannog nga eh. Abay, kasla marigatan ka nga agangas. Saan? Ang kaslada na dagsa na ba ka nakapandag iti barokong ko. Anya? Abayan nga eh. Hala. Yung kasi kasundag iti anak ta. Tayo turog ko bihit. Ringan anak ta hinton panangan. Tayo inanak lang bihit. Mara. Agring ka, Mara. Abay, Josh. Malikat anak nagangas. Tulungan lang. Abayan. Mabit lang tagpatulong ha. Itaray da ka ni Diyo ospital. Josh, nakarumot gaya man ti sakit mo iti puso. Labayagan. Masakit ko na ito eh. Ngam insardang ko tinagtumari ti agas. Tatiyam mo ko. Naimbagan ako na. Ngam kay marumat gayam. Apay ngay, abinaybay ang tibagim. Kasano pa itan? Di ka madalagan at tagimbagak pa eh. Agbiagak pa eh, iti ado atawan. Hello, friend. Kumusta? Itamang pa nga imawag ka? Grace, ni Josh, awanan. Ha? Awanan nga? Natayan ti asawa, Grace. Anya? Sige, sige. Umaya ka dagos dita. Bye. Awanan ti asawa, Grace. Kasano kamin ka nagiti anak ko. Anyan. Nagkasangat nga agpaisun tinapagtang ti asawam. Anya nga eh. Awanan ti mabalinan tayo, Mara. Saan tayo atengal ti biyag tayo? Iso nga, aklunan tayo tinapagtang ni Josh. Grace. Ala, lo kasapulam ti tulong ko. Ada aklaang dito ay gayam. Si dada anak at tumulong kada kayo. Agpatibkar ka kuma para kadagiti anak mo, Mara. Doon na mayat ang mga asawa kang ka, makiasawa ka, Grace. Total, 2 taon matan na natay ni Diyos nga anak ko. Nanang? Tapno ada ka duwam amang biyag ka nagiti anak mo. Tano siya klaan. Awan lat may panamna makatulong ka. Tanay, sa anak mo apinsyonada. Kanwan gayam, ipaabang ko di kwarto yung agiina. Taiso paya pangalaak mo, itigatang ko iti maintenance nga agas ka. Abangan, ti kanakak. Ay, pasensya kan. Saan kayo papapanawan? Ngamno kaya tiyaw, ang kakasilid tayon kadagiti apukok. Uray, ta medyo nalawa mo, ti silid ka. Sige. Tano at dawayak. Agsapulak to iti pagabangan mi, nanang. Sikatin ang ibagay ti dayta. Iso ang makaammo ka, Mara. Nakaturugan dagiti anak ko. Basit asiled to'y inabangan mi apagyanan mi. Ngam, okay lang. May mayatan ti kastoy. Ngam ti makikwarto kami iti istrikto kan suwapang akatugangak. Manipod na tayo ti asawak. Nagbaliw matan ti nakilangan ti katugangak kanyak. Iso anay saysaya atin no lumasin kamin. Oh, Jack pa'y makaturog. Ag-cellphone man pa'y laang. Pangal-alak iti turog ko. Ne, adamat gayam nag-message request kanyak. Itala ang malukatak da ito
Sino nga tada ito'y? Hello, insan. Ni Veronda ito'y akasinsin mo. Kaanakan ni tatang mo at Jano. Kasinsin ko kano? Replyak man, tadamagak no kumustan ni tatang. Nice meeting you, kasinsin. Kastamat kan ka, kasinsin. Anak ko gayon dagiti kakaduhak. Ni tatang, ayan na ka di. Ala, umay ka. Mapantayo iti ayan na, Mara. Kailiw kon makita ti amak. Tanabayagan asaan kami anagkit-kita. Ala, mapantayon iti ayan ni tatang mo, Mara. Mabiit man laang, insan. Apay ngay akamusan tumat tuy imayan tayo. Aday tati pansyon ni tatang mo, Mara. No kasta. Uwan, Mara. Natayan na Uncle Jano. Aniya. Tatang. Apay ngaya di na kami inuray kadagiti apo ko. Kunak numasang patanda ka. Tapno makapagkidawag kuma iti pamakawan ka ni ka. Gapo iti ipagpakitak iti kalabas ka ni ka. Ngam natay ka man kaya man. Diyakon na ipakaamukan ka ti ipapatay ni Uncle. Tadi mo mat ngamin linupatan ti chat ko kan ka, Mara. No kaano pahi anamiris ko ti bindot ko. Akayat ko ti agkin daw iti pamakawan ni ti amak. Kanaagdadan na kami kuman ka nagiti anak ko. Ngamawan matgaya man. Tatang ko. Pakawanan na ko man. Adto'y dagiti papeles ti dagaday di Uncle Jano, insan. Imbilin na kanyak dayta. Si kakano ti pang tadak iti daytoy. Ta si katimang tawid iti napanawan na asa ni Kuana. No kasta. Adda sa ni ti amak. Adda, Mara. Nalawa ti napanawan na adaga. Idi barupay ni Uncle Jano. Impamaysan na tinagtrabaho. Nag-abroad. Kat idi nakaurnong. Gimatang iti sinukay na adaga. Aging ka nga imado ti urnong na. Kat gimatang manan iti nayon ti dagana. Anya. Ay, kinapudno na insan. Sikat isang kadakamat na. Para kanukan ka ti panagsalukag na. Tapno masulnitan na kano tinagkurangan na kan ka. Diyak na impagarup. Akasta ti kinasing ti amak. At adang ang kapsutak. Gapo iti pan nakakonsensyak. Ang babawi ak. Ngam kasano amasulnitag tinagkurangak. No awan matan ti amak.